Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл ажалаа эдэбхитэйгээр ябуулһаар. Буряад Уласай 12 аймагуудта варкын һалбаринууд бии. Тэдэнэр үшөө нягтаар ажал ябуулха гэһэн зорилготойгоор Түнхэнэй аймагта түрүүшынгээ нүүдэл зүблөө үнгэргэбэ. Варк бэшэ томо хотонуудаа, тэрэ землячествонуудаараа, нютагай эблэлнүүдээр хуу һайн хүдэлнэбди, хуу тэдэнээрээ андалдаан бии, харилсаан бии. Харин хүдөө нютагуудта байгаа, энэ хүдөөл нютагуудтамнай энэ ёһо заншалнай, соёлнай һайнаар хадагалаатай, эдэ зомнай эдэниие сахижа, үргэжэ ябадаг зон хадань хүдөөдөөл ерэжэ энэ танилсаха. Зүблөөндэ бусадшье аймагуудай нютагуудай захиргаануудай дарганар, соёлой, болбосоролой эмхи зургаануудай мэргэжэлтэд, багшанар, ниитэ эмхинүүдэй түлөөлэгшэд хабаадаа. Манай Түнхэн аймагта 50% үхибүүдэмнай буряад хэлээ мэдэнэ, 50-иинь мэдэнэгүй. Энэ ехэ ажал ехэ байна юм даа. Энэ чтобы дабажа гараха гэжэ, чтобы ехэ олон үхибүүдэмнай чтоб буряад хэлээ үзэхээрэнь гэжэ, мэдэхээрэнь. Буряад хэлээ, ну, өөрынгөө хэлээ үзөөгүй хүн баһа саашадаа ябахадаа ехэ хүндэ байна юм даа. Энэ һүүлшэдээ ажал хүдэлмэридөө ябахадаа гадаад хэлэ үзэхэдээ ехэ хүнгэн байха, өөрынгөө хэлэ мэдээ бол. Уригдаһан айлшад буряад хэлэ, ёһо заншалаа, соёлоо үшөө яагаад дээшэнь үргэхэб гэжэ зүбшэн хэлсээ. Алибаа асуудалнуудаар элидхэлнүүдые дурадхаа. Бүхы аймагуудта, минии һанахада, буряад хэлые үхибүүдшье һаа, зоншье һаа энэ үлүү һайн мэдэнэ, энэ муу мэдэнэ гэжэ хэлэхээр бэшэ гэжэ би һананаб. Юундэб гэхэдэ, мүнөө тэрэ, хэлэнэ ха юм бидэ даа, тэрэ юумэнэй хуу глобализация, юумэн хуу ямар болоходо, үлүү тиимэ хүнүүдэй хуу адли ха. Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл 1991 ондо байгуулагдаһан юм. Тиигэжэ тэрэнэй эдэбхи үүсхэлээр харгалзалга доронь һонин-һонин хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэжэ байдаг гэжэ һануулнабди. Тиихэдэ тэрэ мүнөө Буряад Уласай гүрэнэй эмхи зургаануудтай, нютагуудай эблэлнүүдтэй, бүлгэмүүдтэй, уласай, Үбэр Байгалай хизаарай, Эрхүү можын ба Монгол ороной бусад нютаг можонуудай буряад соёлой түбүүдтэй, үндэһэн соёлой байгуулгануудтай нягта харилсаатайгаар ажалаа саашань үргэлжэлүүлһээр. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ, Түнхэнэй аймагһаа.